Nyob zoo ib tsoom mloog thiab ib tsoom saib nyob rau saum YouTube no. Hnub no kuv los muaj ib qho xov xwm me me hais tshaj tawm txog ntawm kev mus ua zog Suav zog nyob rau ntawm teb chaws Suav. Lub hli tas los hauv no kuv tau muaj ib tug dab laug hnub nyoog muaj li 18 19 xyoo. Nws tau nrog ib pab, ib yam li ib co hluas, nws kuj yog hnub nyoog muaj 25 6 xyoo lossis 24 7 xyoo ntawd, lawv tau mus ua Suav zog rau nraud. Ib yam li muaj ib co tau coj lawv mus, coj lawv kev mus txog nraum ciam teb, ces txawm muaj ib co, ib yam li cov coj lawv mus ces nws tsis nce tsheb ho cov lawv mus tshiab no ces lawv tau nce ib lub tsheb lawv tau mus lawm, tsis paub hais tias lawv mus rau qhov twg li lawm, tsis paub thiab tsis pom, tsis hnov lawv ib tsab xov tooj uas yuav hu rov qab los li lawm. Thiab hnov xov hais tias lawv cov no ib yam li cov kuv tus dab laug thiab lawv pab no lawv mus li xya yim leej no lawv tau mus lawm ploj ntais tsis hnov ib tsab xov rau qhov twg yuav rov qab los li. Thiab lawv xa xov los hais tias lawv pab no tau raug muag, ib yam li tau raug lawv cov lawv coj no mus muag rau sab teb chaws Suav no lawm, mus ua Suav zog. Thaum lawv caij tsheb no mus ces muaj ib co ces kuj tsis tau nce tsheb ho muaj ob tug, ib yam li ob tug txiv tub uas lawv coj lawv mus no ces lawv twb tsis tau nce tsheb, ob tug no tsis nce tsheb mus ho lawv pab hluas no ces lawv mus tag nrho tsis paub tias lawv mus ua tau Suav zog zoo lossis mus ua tau phem, tsis paub tias lawv raug muag los tsis raug na. Twb mus tau plaub caug tawm hnub no tab sis tsis hnov ib tsab xov, tsis hnov ib tsab xov tooj uas yuav hu los hais tias lawv nyob qhov twg li na. Thiaj xav tuaj mus nrhiav, yog tias nej cov kwv tij Hmoob nyob rau sab teb chaws Suav no yog nej twb tau pom tus tub hluas nyob hauv daim duab no, nws lub npe hu ua Vaj Hmoob xeem Yaj na. Ces yog tias nej pom thiab nej paub no ces thov nej ho hu xov tooj los rau kuv, ib yam li tus xov tooj nyob hauv qab hauv no, rau kuv kom kuv tau paub thiab peb thiaj paub tuaj mus nrhiav peb tus neeg na. Peb kuj tsis paub hais tias nws tuaj mus rau qhov twg lawm tab sis nej kuj muaj ib co kwv tij nyob nraum nej ces thov nej ho pab peb thiab na. Ib yam li cov neeg uas coj peb tuaj, cov Hmoob Nyab Laj no tuaj muag rau sab teb chaws Suav ces nws tsuas yog tib co Hmoob nkaus xwb, nws yuav tsis yog tias yog Suav na. Peb ib yam li peb Hmoob ces phem kawg nkaus li na. Ib yam li cov uas coj hauv no tuaj mus ces yog cov kwv tij Hmoob, ho cov uas txais yuav peb cov Hmoob nraud ces nws kuj yog ib co kwv tij Hmoob. Ib yam li lawv coj tuaj mus muag ob peb tom ces mam mus txog rau Suav na. Peb Hmoob ua cas yuav liam thiab phem ua luaj li mas. Tus neeg zoo nyob tsis ntev cas cov neeg phem no yuav nyob ntev ua luaj. Yog hais tias nej leej twg pom thiab leej twg paub no ces nej ho pab qhia los rau kuv thiab hu tus xov tooj los rau kuv paub na. Ib yam li peb tus neeg no nws twb mus tau plaub caug tawm hnub, thiab nej cov uas nej ib txwm pheej xav tias mus ua Suav zog nraud, nej ib yam li nej cia tseg tsum kiag nej txoj kev uas yuav mus ua Suav dag Suav zog nyob rau ntawm teb chaws Suav. Ib yam li luag coj nej mus ces luag yuav coj nej mus muag ua qhev xwb, nej yuav tsis tau ib npib nyiaj na. Nej mus ua ib yam li luag muag nej mus, yog tias nej mus tau tus tswv zoo tes tej zaum nej mus ua them tag nej cov nyiaj luag yuav tso nej rov los. Tiam sis nej mus tau tus tswv uas tsis zoo ces luag yuav muag, ib yam li luag muag nej mus ua them tag luag cov nyiaj luag yuav nej ces thaum ntawd luag ho yuav muab nej muag mus rau lwm tom mus rau lwm tus ua thiab na. Nej ua tib zoo xav zoo zoo ua ntej uas nej yuav mus na. Ob peb lub hlis tas los hauv no tau muaj ib pab niam txiv tub, ib yam li ib niam txiv coj ib tug ntxhais thiab muaj ib tug txiv uas nws tau coj ib tug ntxhais nyob nram yav qab teb tuaj mus ua Suav zog rau pem yav qaum teb thiab. Thaum lawv cov Hmoob uas lawv dag coj tuaj mus no, thaum lawv coj tuaj mus txog nraud ces lawv yeej tsis pub hais ib lo lus li. Yog leej twg hais lus ntau ces lawv yuav muab tua pov tseg no xwb, ces leej twg los yeej tsis kam tsa qhov ncauj hais li. Thaum lawv coj tuaj txog nraud ces lawv tau coj ob tug ntxhais no mus ib qho, ces coj cov niam txiv laus no mus ib qho. Thaum lawv coj mus ces lawv tau coj ob tug ntxhais no coj mus muag ib tug li 3600 rau cov Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Suav txais cov ntxhais no na. Nraud kuj yog peb ib cov Hmoob tab sis Hmoob ces yuav phem liam ua luaj li. Txais yuav cov ntxhais ntawd ces yam li txais yuav ob tug ntxhais no coj mus muag tam sim no tsis paub tias mus muag nyob rau qhov twg, tsis pom qab yuav mus nrhiav nyob rau qhov twg li na. Ces thaum lawv muag ob tug ntxhais no tas ces cov neeg no laus thiab ces tej zaum lawv yuav coj mus ua dag zog no tab sis hnov lawv hais tias ntshe lawv cov neeg, lawv peb peb tug laus no ntshe lawv mus ua dag zog txog hnub uas lawv tuag lawv twb tsis tau rov qab los mus tsev. Txog thaum ntawd lawv thiaj, ib yam li lawv thiaj muaj ib tug poj niam nws thiaj tau mus nce mus txog puag saum lub roob siab, thaum ntawd nws thiaj mus ntes ib yam li ntes tau tus xoov teb chaws Nyab Laj ces nws thiaj tau hu, nws thiaj li tsis paub xov tooj yog li twg thiab nws thiaj hu tau zuaj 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 ces thaum ntawd nws thiaj hu los tau los rau ib tug kwv tij Hmoob nyob hauv teb chaws Nyab Laj no. Ces tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj hais tias kom yog li ntawd ces yog tias ua tsis tau no ces kiag tsij nrhiav kev khiav rov qab los. Thaum ntawd lawv thiaj npaj tswv yim thiab kev khiav rov qab los. Thaum ntawd ces lawv kuj tsis paub tias teb chaws Nyab Laj nyob sab twg vim tias teb chaws dav dav thiab hav zoov loj loj xwb, mus nyob rau hav zoov xwb. Ces thaum ntawd thiaj muaj ib co poj niam, nws yog poj niam Hmoob, nws yog cov poj niam Hmoob no tej zaum tsis paub tias yog Hmoob qhov twg tiam sis tej zaum cov poj niam Hmoob no nyob cov poj niam Hmoob Has Zas lossis li ntawd. Ces lawv thiaj nug cov npe, lawv thiaj nug hais tias cov pog laus ntawd hais tias yog tias yuav rov qab mus rau teb chaws Nyab Laj yuav mus qhov twg thiaj li yuav rov qab mus tau. Ces cov pog laus ntawd thiaj hais tias yog tias yuav rov qab mus teb chaws Nyab Laj no ces zaum tsheb xwb, ces peb tsis paub, tiam sis yog tias yuav mus rau teb chaws Nyab Laj duav no ces rov qab mus ntawm ciam teb no ces yuav tsum yog taug lub hav zoov loj no mus thiab raws tus dej no mus ces thiaj mus tshwm rau ntawm ciam teb. Ces thaum ntawd cov kwv tij Hmoob uas coj lawv mus muag rau ntawd thiab lawv cov Hmoob uas nyob nraud, lawv tham me me thiab lawv ntxhi, tham lus ntxhi xwb ces lawv ntshai, lawv peb tug neeg laus no ces lawv kuj ntshai tias tsam lawv yog kwv tij Hmoob no muab lawv tua pov tseg no, vim tias lawv pom cov kwv tij Hmoob no cov ntsej muag ces lawv kuj yog tias los hauv teb chaws Nyab Laj no ces tej zaum yog tias lawv los tau ces lawv cov neeg laus no los tau teb chaws Nyab Laj ces lawv cov neeg nraud ces lawv los tsis tau lawm. Tej zaum lawv ntxhi hais lus ntxhi ntawd xyov lawv ua zoo ua phem kuj tsis paub thiab, tab sis lawv xav hais tias ib tsam lawv hais lus ntxhi li ntawd, lawv muab lawv peb tug laus no tua pov tseg. Yog li ntawd lawv thiaj tau tsoo khiav raws lub hav zoov uas lawv tau nug cov pog laus ntawd qhia ces lawv thiaj tsoo raws lub hav zoov ntawd hab raws tus dej no los tshwm nyob rau ciam Nyab Laj ces txog ntawd lawv los ib hnub ib hmo lawv thiaj los tshwm rau tus ciam Nyab Laj. Hmo ntuj lawv los ces ib yam li yeej muaj neeg caum thiab raws lawv ntes, raws lawv tua no. Yog tias qhib teeb ces yuav muaj neeg, yog thaum tias qhib teeb no ces muaj neeg caum thiab muaj neeg raws lawv tua, tab sis lawv ib yam li lawv los ces tsuas yog maub xwb, lawv yeej tsis kam qhib teeb li. Ces lawv los ib yam ib hnub ib hmo lawv los tshwm tus ciam Nyab Laj, lawv tshaib plab kawg li lawv los tsis tau. Ces lawv thiaj los thov ib tug kuj muaj hmoo uas muaj ib tug txiv yawg Suav kuj siab zoo, lawv los thov tus Suav ntawd mov noj tag ces lawv thiaj los rau sab teb chaws Nyab Laj no. Thaum lawv los txog teb chaws Nyab Laj no lawv tsis muaj ib txhiab nyiaj ib npib li, lawv taug kev, lawv thiaj taug kev los txog. Kuj muaj hmoo uas muaj ib cov kwv tij Hmoob, ib yam cov kwv tij Nyab Laj, lawv yuav ib co neeg coj mus ua zog, ib yam li ua zog cog liaj no. Lawv taug taug kev los ces thiaj li muaj ib tug kwv tij Nyab Laj ntawd thiaj tias lawv puas ua zog cog liaj, yog ua zog cog liaj ces ua tus kwv tij Nyab Laj ntawd zog cog liaj. Li ntawd ces muaj hmoo heev uas tus ntawd tau pab lawv thiab ib yam li tau ntiav lawv coj mus cog tus Nyab Laj ntawd liaj ib yam li ib lub thiv ntawd ces lawv thiaj tau nyiaj, lawv thiaj tau rov qab los txog tsev, lawv tau los quaj thiab tu siab heev. Yog tias nej yuav mus ua Suav zog rau nej, nej xav zoo lawm los? Yog tias cov neeg uas lawv hais tias lawv mus ua Suav dag Suav zog rau tau nyiaj no, nej txhob ntseeg cov neeg no, cov neeg no yog cov neeg dag yuav coj nej mus muag nyob rau teb chaws Suav no na. Yog tias nej tau paub thiab nej tau pom thiab tau hnov kuv qhov no ces ua tib zoo mloog ua ntej uas nej yuav mus na. Ib yam li peb mus txawv luag lub teb chaws lawm ces peb tsis muaj ntaub ntawv ces luag coj peb mus ua dag ua zog, luag yuav tsis coj peb mus ua zog nyob rau hauv teb chaws nroog, tiam sis luag yuav coj peb mus nyob puag pem tej lub hav zoov. Yog tias koj muaj mob koj ua tsis tau ces luag yuav muab koj tua pov tseg na. Yog tias koj tseem muaj dag zog koj ua tau ces luag tseg koj nyob, tiam sis yog tias koj muaj mob ces luag yuav tua koj pov tseg na. Yog tias nej leej twg pom tus duab thiab kuv tus dab laug nyob rau hauv no, yog tias nej nyob rau Suav nej paub txhawb kom nej ua lub siab dawb siab zoo uas nej ho xa los mus rau kuv. Ib yam li yog tias leej twg pom no ces hu rau kuv xov tooj nyob ntawm no. Ua tsaug ib tsoom kwv tij uas nej tau saib thiab. Yog tias nej saib pom kuv qhov video no ces thov nej peb share mus, ib yam li xa mus rau txhua qhov kom lawv paub thiab lawv pom thiab lawv tau mloog thiab kom sib pab nrhiav seb puas tau kuv tus dab laug rov qab los. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.